Чӑваш кӗнеке издательстви ҫамрӑк вулакансене ҫӗнӗ авторсемпе, вӗсен кӑсӑклӑ хайлавӗсемпе паллаштарас тӗллевпе акци ирттерчӗ. Кӗнеке парнелесе тӗнче парнелетӗн пуҫарӑва хутшӑнакан нумай пулчӗ. Издательство ӗҫченӗсенчен пуҫласа ҫыравҫӑсем таранах. Чӑваш кӗнеке издательстви Пӗлӳ кунне халалласа август уйӑхӗнчи ыркӑмӑллӑх акци йӗркелерӗ. Кӗнеке парнелесе тӗнче парнелетӗн пуҫарӑва Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗ те хутшӑнмасӑр юлман. Вӗсем тӗрлӗ хаҫат-журналта муниципалитет организаци ертӳҫисене, усламҫӑсене унта хутшӑнма чӗннӗ. Кӗнекесене шкулсене тата тӗслӗх библиотекӑсене парнелӗҫ. Ҫавӑн пекех ача ҫурчӗсене, интернатсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫитерме те палӑртнӑ. Ҫулсерен Чӑваш кӗнеке издательстви ҫамрӑк вулакансене кӑсӑклӑ кӗнекесемпе савӑнтарать. Унта чӑваш литература классикӗсен, ҫӗнӗ авторсен хайлавӗсемпе паллашма пулать. Кӗнеке – чун апачӗ. Пурнӑҫри нумай ыйтӑва эпир хамӑр йӑнӑш тунипе мар, литературӑри сӑнарсене аса илсе йывӑр лару-тӑруран тухатпӑр, тесе калаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш кӗнеке издательствин коллективӗ хӑйӗн пӗр кунта ӗҫлесе илнӗ ӗҫ укҫине ҫак ыркӑмӑллӑх акцине яма шутларӗ. Кунта пирӗн пурте хутшӑнчӗҫ. Сутуҫӑсем те, водительсем те, редакторсем, корректорсем. 312 экземпляр, 312 ят кӗнеке илмелӗх укҫа пухӑнчӗ. Ҫак кӗнекесене эпир Калининӑри тата Ҫӗрпӳри шкул-интернатсене леҫсе патӑмӑр. Ача-пӑча кӗнекисем шкул библиотекисене вӑхӑтра ҫитеймеҫҫӗ. Шӑпӑрлансене илӗртме кӗнекесене тӑватӑ тӗспе, вӗренӗвӗн ҫӗнӗ стандарчӗсене шута илсе хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа регионсен хушшинчи ҫыхӑну ҫирӗп. Вӗсен шучӗ вӑтӑра яхӑн. Кӑҫал, сӑмахран, 19 учебникпа пособи кӑларма палӑртнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тухрӗҫ ӗнтӗ, нумайӑшне районсене ҫитерсе панӑ. Ачисем патне ҫак учебниксем хӑвӑртрах ҫитчӗр тесе тӑрӑшатпӑр эпир те. Издательствӑра ӗҫлекенсем, авторсем те, типографире ӗҫлекенсем, пирӗн художниксем, производство пайӗнче ӗҫлекенсем пурте тӑрӑшатпӑр, чупса анчах ӗҫлетпӗр. Ачасем патне хӑвӑртрах ҫитчӗр тесе. Эпир вӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, сывлӑх сунатпӑр, пирӗн учебниксемпе савӑнса вӗренччӗр тесе. Кӗнеке парнелесе тӗнче парнелетӗн пуҫару чикӗсӗр. Унта кашниех ҫулталӑк тӑршшӗпе хутшӑнма пултарать. Кӗҫех Чӑваш кӗнеке издательствинче тухнӑ кӗнекесемпе Мускаври тӗнче шайӗнчи куравра паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.